Hello guys, this is Talia Sat. Thank you for tuning in. And kung bago ka lang sa channel na to, mayari mag-subscribe, like, and comments down below. Thank you. Tayo ako siya. Nakayatan na ang putong-tugtog ka ng music. Thank you for tuning in. Bye-bye. Gambin, sikat inakpan panunute. Uray sa dino di papana, jak may ladawan dahi tuirik na ay agayat agsaman inasit ka na. Nakiyam amo ka, hindi ka tuy ima na amwam tinagan ko. Hindi mo nga amo, tuy pusok na alam mo. Ay, agayat at saman Gambin, sikat inakpan panunute. Uray sa dino di ayan ko, jak may ladawan tuiring na ay agayat at saman Nagistorya ka, makaparay aurik na adong nga oras na ibusta yemjak nga nauman ket manipod idi amok anang rugi. Gambin, sikat inakpan panunute. Uray sa dino di ayan ko, jak may ladawan tuirik na ay agayat at saman Gambin, sikat inakpan panunute.
Anagayat di na puno. Dito sa may side na yan. Maganda yung picnic area. Kuman kayo agong ungot anada kayo to sa channel ko ah. Si Maraka kisabali ket siyak tay inkainwaksi nuutubet jaken ka nagkamali ari ko tay timan anaka kaasi awan ammo anak kurang aken ka laing paay ko amin aduyos tarik na linakam ko ang masakit mo ken dusa iniptura gaputa ay ayaten ka ilaam mo abasun kuken ka inano mo ang nagayat ken ka panunutem kumati lalak ken ka apay sinugatam daytoy rigna laglagi di munto liplipatan ani kanuman di ka sinaktan laglagi uray awan katoy denak ay ayatem ka di kanto malipatan daytoy kadi bigasat ko anagayat di na puno pinamatin daytoy puso asyak laeng di ipatpateg mo si Maraka isabali ket siya